Yebo ngathatha TK nalo. Yebo malatha TK unjani? Mhle unjani wena? Ndiyaphila nami. Yebo ngimashakalela iphone ke sana. Andi ndifuna umuntu ozandilungiselela umazi umuntu olungisa ifone apha. Ifone enjani le? I-iPhone. Hayi ngiyakwazi uyilungisa ngena pha egate. Okay. Ngene Because egate. ndincedile ke sana. Hayibo. Open abantu na. Hayi ngena ngaphakathi. Hayi ngintona efuna isilamba. Kuyatshisa. Kuyatshisa. Ngoba ushushu uvalelana umnyango. Sizolungisa ifone. Kaloku uyandivale umnyango ikhona ingxaki na. Uyandivale umnyango. Khona vula umnyango ulungisa ifone. Hayi ke ngoku. Yebo ucinga ikhona into enzayenza kuwena. Ndibizwe nguwe kaloku apha Jesus. Vuza wathi akwazi ulungisa ifone. Jonga ndinomuntu wami mna waserez jonga. Ngamtshela umuntu wakho waserez. Ulungisa ifone mna. Ucinga ungunina bani na? Hayi jonga phuma ingathi into eninzi futhi wena phuma. Noma kulungisa ifone apha. Hamba kulungisa ifone emaso malini.